Yiwet n tɣawsa gar tɣawsiwin nniḍen i yesɛan azal d ameqqraḥan, i yettaǧǧan imdanen ur ttemyessefhamen ara ma ttmeslayen wway gar-asen, ma ilin dans un débat, ma sɛun lḥaǧa bɣan ad mmeslayen fell-as, neɣ ma sɛun iɣeblan akka wway gar-asen, ad tafeḍ ttmeslayen, cwiya kan akka ad tafeḍ tekker wway gar-asen. Tella yiwet n lḥaǧa i yellan primordial, i ilaq ad teẓrem, i ilaq ad tessiyim, ma yella ur twulfem ara txeddmem-tt, tessiyim xedmem-tt, terrem-iyi-d s lexber. Ma yella ttmeslayen akka sin wway gar-asen neɣ un groupe wway gar-asen, ad tafeḍ qeṣṣren ciṭuḥ, mmeslayen ciṭuḥ, après cwiya kan akka ad tafeḍ tekker wway gar-asen. Ayɣer? Axaṭer la plupart n yemdanen, ma yella yettmeslay-asen-d win ukud llan, sellen-as, acu kan ur sellen ara bac akken ad fehmen. Illa isell kan bac akken win i yellan akked-s ad d-yini atan isell-iyi-d. Mi yella isell, yettraǧu melmi ad ifak awal i wakken kan ad s-d-yerr awal. Mačči i wakken ad ifhem d acu i yebɣa ad s-d-yini winna nniḍen. Imaren mi yefhem d acu i yebɣa ad s-d-yini winna nniḍen, ad s-d-yerr awal, neɣ ad s-ifk iseqsiyen, neɣ ad iwali amek ara yemmeslay akked-s, amek ara